Azul, mreḥba yes-wen, ay atmaten, tiyessetmatin ɛzizen di Lmasiḥ, ɛeslama-nwen ɣer tedwilt-agi tamecṭuḥt. I ttmenniɣ ad tili d ssebba n lbaraka i mkul yiwen akked mkul yiwet. Ass-agi ad d-cerkeɣ akked-wen yiwet n tseddart di tektabt iqedsen seg Uhellil 127. Taseddart tamezwarut i d-yeqqaren: "Ma yella mačči d Ṛebbi i yebnan axxam, di lbaṭel i ttɛettiben wikad la ibennun." Sidi Ṛebbi k-iqqar: "Ma yella mačči d nekk i yebnan axxam." D acu i d lmeɛna "ma yella mačči d Ṛebbi i yebnan axxam"? Acu-t wexxam i d-yeqsed Sidi Ṛebbi? D leṣwar akked ssqef? D ixxamen anda i nezdeɣ? D acu-t wexxam i d-yeqsed Sidi Ṛebbi imi d-yenna: "D nekk ara t-ibnun"? Yella wanda Lmasiḥ, ay atmaten, tiyessetmatin ɛzizen, yenna-d: "Ad bnuɣ timezgida n dagla." Timezgida ara yebnu Yasuɛ Lmasiḥ, ay atmaten, tiyessetmatin, ur telli ara d leṣwar neɣ d ssqef am wakka i d-nniɣ. Lameɛna ad yebnu tameddurt n yemdanen ɣef lsas iṣeḥḥan i yellan d aselmed n dagla-s. Ɣef annect-agi i k-iqqar Sidi Ṛebbi: "A gma neɣ weltma, d nekk ara yebnun tameddurt n dagla-k." Acu kan, nekk akked-k ilaq ad nili d icriken di lebni-agi, iwakken lebni n dagla-k, n tudert n dagla-k, ad yili ireṣṣa deg-i, ad iliɣ nekk d lsas n lebni n dagla-k, yeɛni Yasuɛ Lmasiḥ. Lmasiḥ yenna-k: "Win ittḥessisen i wawal-iw yerna ixeddem-it, ad t-cabiɣ ɣer wemdan aɛeqli." Amdan aɛeqli, amdan urẓin, amdan yeẓran d acu i ixeddem, yessen amek i iteddu, yeɛlem, yefhem awal n Ssid-is. Iqqar-d dakken ibennu axxam-is ɣef lsas ireṣṣan. Ixdem yiwet n tɣawsa, iɣza, ikemmel yeɣza, yessers lsas. Ɣef annect-agi, a gma neɣ a weltma, nekkni akk nbennu di tudert n dagla-nneɣ. Yal yiwen amek i ibennu. Akka i d-yeqqar Ṛṛasul Bulus: "Wa ibennu ɣef ddheb, wa ibennu ɣef lfeṭṭa, wa ibennu ɣef usɣar, wa ibennu ɣef walim, lameɛna mkul lebni ad iɛeddi deg tmes." Ɣef annect-agi, a gma neɣ a weltma, ass-agi amek i nbennu tudert n dagla-nneɣ? Est-ce que newjed i wakken-nni ad nebnu ɣef lsas yellan d Yasuɛ Lmasiḥ? Lmasiḥ, ay atmaten, tiyessetmatin ɛzizen, d adɣaɣ-nni iḍeqqren wikad lli ibennun. Lmeɛna-is yettwaḍeqqer seg wulawen, yettwaḍeqqer si tudert, yettwaḍeqqer si lmujtamaɛ, ḥeqren-t yemdanen. Adɣaɣ-agi ur ḥemmlen ara yemdanen ad bnun fell-as tudert-nsen. Amdan yettmil ayendin ɣer lebni isehlen, ar lebni n ṛṛmel, ar lebni ur nesɛi ara lsas. Akka i d tudert n yal ass n yemdanen, ur ḥemmlen ara ad bnun lsas ireṣṣan. Iwakken ad tebnuḍ lsas ireṣṣan, ilaq-ak ad tesɛuḍ lemxalṭa akked-s. Ilaq-ak ad teẓẓalleḍ. Ilaq-ak ad tuẓameḍ. Ilaq-ak ad teɣreḍ taktabt iqedsen. Mačči ad tt-teɣreḍ am wakken i tt-qqaren wayeḍnin, lameɛna keččini mi ara tt-teɣreḍ ad twaliḍ igerrujen zdaxel n wawal-agi n Sidi Ṛebbi, iwakken ad tesserseḍ lsisan i tmeddurt n dagla-k, ad tesserseḍ lsisan i uxxam n Ṛṛuḥ Iqedsen yellan d lǧetta-k, yellan d lǧetta-w, yellan d lǧetta n dagla-nneɣ. Ass-agi Lmasiḥ yebɣa ad tiliḍ d aɛeqli, yebɣa ad tiliḍ d urẓin, yebɣa ad tesɛuḍ lemxalṭa akked-s, yebɣa Lmasiḥ, a gma, a weltma, ad tilim d icriken i lebni n tudert n dagla-nneɣ. Yebɣa ad nili d icriken, nesɛa lɛalaqa akked-s. Mačči kan d annect-agi, ay atmaten, tiyessetmatin ɛzizen, yebɣa ad netɛemmeq akked-s di lɛalaqa-nneɣ. Yebɣa ad yili d amezwaru di tudert-nneɣ, d amezwaru deg yexxamen-nneɣ, d amezwaru di lɛalaqat-nneɣ, d amezwaru di tudert n dagla-nneɣ. Ad yili d netta ara yebnun tameddurt n dagla-nneɣ. Amek ara tt-yebnu? S wawal-is, s tẓallit n warraw-is, i wakken-nni ad tegmuḍ, ad tennerniḍ, ad timɣureḍ, ad tettemcabiḍ ar ɣur-s, ad tedduḍ am wakken i yedda netta. Annect-agi, je t'encourage i wakken ad tebnuḍ tudert-ik ɣef lsas ireṣṣan. Axaṭer mi ara tebnuḍ tudert-ik ɣef lsas ireṣṣan, ɛlem ad tiliḍ tbeddeḍ myal taswiɛt iweɛṛen, myal lḥemla, myal aḍu neɣ abeḥri, ad tiliḍ tabit di tmeddurt n dagla. Annect-agi, je t'encourage a gma, a weltma, lukan ad tebnuḍ lsas n tudert-ik ɣef ccexṣ n Yasuɛ Lmasiḥ. Akka a gma, a weltma, ǧǧiɣ-k di lehna d lxir, ar tedwilt nniḍen.